Horas ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Debata Jahowa na marhabangsa di banua ginjang, mauliate husombahon rohanami tu Ho di sude asi dohot holong ni roham di tongatonga ni parngoluannami sahat tu partingkian on. Nuaeng naeng tangihononnami ma hatam, marsaringan ma i di tongatonga ni ngolunami. Sai sesa ma angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat sian buku Psalmen bindu 48 ayat 1 sahat tu ayat 15, songon on ma didok disi. Ende sian angka anak ni si Kora. Timbul do Jahowa jala pujion situtu di bagasan huta ni Debatanta, di atas dolok habadiaonna i. Denggan do martaga hambing, silas ni roha ni liat portibi on do dolok Sion i, suhi na tungkan utara, huta ni raja na timbul i. Tau partanobatoan do Debata, tartanda di angka bagasnasida. Ai ida ma, marluhut do angka raja mandapothon, hape dung diida nasida pintor tarhatotong do, mabuk be do nasida maporus. Angka hitir do nasida disi, mangae songon boruboru na laho mangintubu. Diropuhi Ho do angka parau Tarsis marhitehite alogo sian habinsaran. Suman do tu barita na hubege hami do huida hami di bagasan huta ni Jahowa Zebaot, di bagasan huta ni Debatanta i. Sai pahoton ni Debata do i ro di salelenglelengna. Ditimbang rohanami do, ale Debata, asi ni roham di parsitongaan ni joromi. Suman tu goarmu do baritam, ale Debata, ro di ujung ni tano on. Gok hatigoran do siamunmi, marlas ni roha ma dolok Sion, marolopolop ma angka boru Juda ala ni panguhummu. Haliangi hamu ma Sion i jala liati hamu, bilangi hamu ma angka partanobatoanna i. Tangkasi hamu ma paritna i, sigati hamu ma angka bagasna i, asa tarpajojor hamu tu pinomparmu sogot. Paboa Debata on do Debatanta ro di salelenglelengna, Ibana manogu hita ro di hamatean. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, Debatanta do partanobatoanta. Ia buku Psalmen tung ringkot do parateatehonon ala mardomu pamangkeon ni buku Psalmen on, gabe parsombaon manang liturgi ibadah na marisihon pamujion tu Debata Jahowa dohot ngolu na marparsaoran di bagasan Debata. Sian mula ni huria na parjolo i nunga dipangke halak Kristen siihuthon Kristus Psalmen on, na gabe psalmen joujou laho mamuji Debata. Ia bindu 48 on, i ma ende sian angka anak ni si Kora, ende hamonangan. Parpsalmen dison mangendehon hatotogap ni huta ni Debata. Alai jumolo do dibonai mamuji Jahowa dohot hinabalgana. Na timbul do Jahowa jala pujion situtu di bagasan huta ni Debatanta, di atas dolok habadiaonna i. I ma di Jerusalem huta ni Debatanta i, na pinillitna sian saluhut huta manang kota di Israel laho manotophon goarna disi. Taringot tu dolok Sion nunga dipillit Jahowa i, dipangido rohana naeng maringanan disi. Jala disi do paradianan ni Jahowa ro di salelenglelengna. Disi do Jahowa naeng maringanan, ai hasudungan ni rohana do i. Denggan do martaga hambing, silas ni roha ni liat portibi on do dolok Sion i. Suhi na tungkan utara, huta ni raja na timbul i. Di atas dolok habadiaonna i, tung mansai sangap do Jahowa, sai dipapujipuji. Huta Jerusalem i di bagasan pangaramotionna do i. Tau partanobatoan do Debata, tartanda di angka bagasnasida, i ma na nidokna di ayat 4 i: Paboa Jahowa do partanobatoan, inganan pangondian, jala tarida do i sian hatotogap ni bagas i manang huta i, paboa na Debata do partanobatoan. Godang angka na masa di partingkian na salpu, na mambahen bangso i mabiar maradophon angka musunasida. Ai marluhut do angka raja mandapothon, angka raja na mangkaliangi bangso i marsada roha mangalo Jerusalem. Dipasada nasida hagogoonna naeng mangarongrong huta i, didok rohana nasida nama na marhuaso di huta i, jala parohon las ni roha i di nasida. Alai huta i nuaeng gabe sisogo di sandok tano on. Angka raja na ro mandapothon huta i, hape dung diida nasida, pintor tarhatotong do. Mabuk be do nasida maporus. Nda tung na adong sasintongna na pabiarbiarhon nasida di huta i. Alai holan dibereng huta i, diingot nasida do, mian do Debata disi. I ma na mangalinggomi huta i. Angka hitir do nasida disi, mangae songon boruboru na laho mangintubu. Disadari nasida dirina be, paboa ndang tolap nasida mangalo hagogoon ni Debata parhuaso i. Hitir nasida, mangae na hansit so masa dope paraloan tu nasida. Dison ma ita bereng, paboa Debata mangintopi hiras ni roha ni angka musu ni bangsona. Jala pintor mambahen angka hitir dohot mangae na hansit songon pambebeon tu na gabegabean di taon nasida. Jala ndang adong haporusan nasida. Hataluan ni nasida ala ni tahitahi nasida maradophon huta Jerusalem, dipatudos tu parau na mangadopi habahaba na gogo situtu. Di tingki masa i, marropuhan ma parau i jala marserak ma i ro di dia. I ma na nidokna di ayat 8 i: Diropuhi Ho do angka parau Tarsis marhitehite alogo sian habinsaran. Ai guru ni Debata do alogo dohot saluhut na tinompana i. Marhite i bangso ni Tuhan i diajari do laho mananda hinatimbulna dohot pambahenanna laho paluahon nasida sian angka musu. Huria ni Tuhanta, dihatindangkon parpsalmen i do paboa sumando tu barita na binege nasida i do diida nasida di bagasan huta ni Jahowa Zebaot, di bagasan huta ni Debata i, jala sai pahoton ni Debata do i ro di salelenglelengna. Jala ditimbang roha nasida do asi ni roha ni Debata di parsitongaan ni jorona i. Ai saluhut asi ni roha na tahilala i sian Debata do i. Ibana do mata mual ni asi ni roha, dipalua hita sian hamatean ala ni dosa i. Alani i di hita angka dongan sahaporseaon, ingkon manongtong ma mamingkiri, mangarimangrimangi di bagasan pingkiran na togu asi ni roha ni Tuhan i. Tapasahat ma tu Debata hamuliaon marhite saluhut angka pambahenanna na balga i tu hita. Dipamonang hita maralohon angka ragam ni hamaolon. Sai tapaingotingot jala sai tadok ma i tu Debata laho pasangaphon Ibana. Ai suman tu goar ni Jahowa i do baritana ro di ujung ni tano on. Gok hatigoran do siamun ni Debata. Ndang holan di Jerusalem, dohot do tu sandok tano on, marhite tanda na pinaluana Jerusalem i, na tangkas dipabotohon tu hita di bagasan turpuk on, i ma dalan ni Debata papatarhon goarna ro di ujung ni portibi on. Na mangihut muse, didok parpsalmen i marlas ni roha ma Dolok Sion, marolopolop ma angka boru Juda ala ni panguhum ni Debata, mangkalashon di bagasan roha mauliate haluaon na pinatupa ni Debata tu bangso i, suang songon i tu hita saluhutna ruas ni huria di partingkian sinuaeng on, tahalashon ma pambahenan ni Debata i di ngolunta, naung pinaluana hita sian linggoman ni hamatean ala ni pardosaonta. Marolopolop ala ni panguhumna, lapatanna angka pangondihononna dohot pangaramotionna di bangsona sahat tu hita di partingkian on. Saluhutna dipatupa Debata di bagasan bisuk laho tu hinadenggan ni bangsona manang huriana. Jala ditogihon parpsalmen on do bangso i, asa dihaliangi nasida Sion i jala diliati, asa dibilangi nasida ma angka partanobatoanna i. Jala ditangkasi nasida ma paritna i, disigati angka bagasna i, asa tarpajojor nasida tu pinomparna sogot. Paboa Debata i do Debatanasida ro di salelenglelengna, Ibana manogu bangso i ro di hamatean. Huria ni Tuhanta, nunga tangkas be sahat i tu hita, i ma goar ni Debata i, Debata ro di salelenglelengna, Ibana do na itasomba, naung manogu jala paluahon hita sian hamatean marhite Anakna Tuhan Jesus Kristus i. Jala Ibana do parnampuna harajaon na hot ro di salelenglelengna, songon bangso Israel i na mangkilalahon Jahowa do partanobatoanna. Songon i do tong tapangkilalahon, paboa Jahowa do partanobatoanta. Tongtong ma Ibana tapangasahon, Ibana pangondianta, Ibana do haposanta, tung so mabiar hita disi, sonang do hita, sai monang do hita, hatuaonta do Tuhan i, haporusanta do Ibana, tung na so humordit hita, tung na so ganggu hita, nang pe manggogo musu i di lambungta, talu do sibolis i, tung na so mabiar hita, tung na so tahutan hita, ai Jahowa i do pangasahononta, guru di Ibana do sude ngolunta, na gogo do Debatanta i, tapuji ma goarna i angka dongan sahaporseaon, ai Ibana do hatuaonta, ai Ibana do partanobatoanta, na hot ro di salelenglelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa parasi roha na sumurung, mauliate husombahon rohanami tu Ho di sude asi dohot holong ni roham. Tarlumobi nunga hutangihon hami hatam di bagasan tingki on. Sai pargogoi hami Tuhan mangulahon na hombar tu hatami. Ai Ho do Tuhan partanobatoannami. Pos do rohanami, sai na ramotanmu do hami. Padaoonmu hami sian angka parmaraan, sai pamonangonmu do hami, mangalo angka musunami, i ma sibolis i. Tuhan Debata, sai sesa ma angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.